जों Sumoy TV ni bakhaktui sorongno hambaya phalo tini khai chini busuk ma miya khai hari busuk khanapkai ungna ata dak aikai sara bosorni जों বছর চৈত্র শেষ বছর পয়লা দেখে চিনি ত্রিপুরা দফা বা অন্যান্য দফারক যোগী জায়গায় जों একে বুসুক পালাই ফেলেও जों বুসু হারি বুসু কাই তামা তামা খাই হারি বুসু হইকাই নগরক ফাল্লাयो নগনি কেশ কুসুম চাখৈ মুখৈ অবত মুইত্রু অবত সমস্ত কিছু নসুং নগনি সিও আবর্জনা যত তমানে অবন সিওই পাই পরিষ্কার খাই খলা মুইদাম সাপখাयो অবন বেখাই जों খুমরক খলয় মুসুরক ন পুরন রক ন অবরখাই जों কান রগো অবदेखै जों আইখি খাयो এরপরে খাই তৈরক থাঙ্গয় বিরক রখাই বক রি birok basaro kai phampui rok masago toyo hingke birok rok hingkai khum rok khayoi masogoi kono birok rok hingkai baksa baksa toi korego khum bongo abo dekhe hari busuk palai miya hari busuk thangka tini khai busuk ma chini hohom dodomni busuk mago जों sungui thunglayo sur thunglayo जों tak chini ino hakutoi samoyal long trebili dholai tripura जों oro jogi jagaini mote tabuk sungui thunglayo obon baikhe जों sur thungnai wa kotor koksonai wa khoram chini ba tradition jara jabai je tongmani जों oro tini ta program khailai tongo abo dekhe जों busuk ma palaio aro tongo busuk mago जों tama khai okara sakara nogo thangoi toi kurogoi rikatal chumkatal rogoi bong nog khulumoi chamung nomung जों charogo hingkai nokbui atio sojon takupu khorok jati bisar chelaioi chalai nanglai onglaio hingkai sungui chur abo dekhe thunglaio abo dekhe chini siri sudamno larogoi tono जों sono tripura raijyo simaya chini tongo Australia jara tongnai ja sakri nokri khainai bok dekhe palogo hingkai dokhin hai no chini kobai wansa komai Bangladesh orobo chini Tripura title lok tongo bok dekhe hohom dodom palaio Assam obo chini hailakandini borok bok baikhe palaio जों Tripura raijyo bibinno jaga tongnai जों aike busuk palaio khana hingkai chini tamonai bisi katal ba जों ata dak o ata dak ni salo जों tama khai ata dak ni salo kai जों chalai nanglai onglaio ebong nukhungni matai rogo hingkai jara goria masanai rok kherebai masanai rok para chini tak nok kherebai masanai dol kaisa tongo nokbui para bok masai tongo khana hingkai chini I kholago hakotoisa dorbar nok pumang dorbar nok de khana kai जों matai ronde kherebai matai rogoi masalainai mosololainai kherebai matai ronai kherebai masanai abo dekhe जों chalai nanglai जों aike palogoi tongo obo chini siri sudamni buisuk takalai busuk je Tripura subolai boto sara Tripura raijyoni takalai khai जों korbok panjiham kamio जों busuk ma palaikha hohom dodom khaino palaikha takalai khai 19 tomo busuk ongkha 2002 ni salo obo chengmani orbo hohom dodom khai chini MLA montri Pumang Ruwaja abodero khai जों aike palai jalaikha hingkai ang kok paithakno obono sanan musugo শান্তি শৃঙ্খলা খাই টংকাচাং জাকাচাং খাই যিনি জেনারেশন রক যিনি সিরি সুদামনো দিশায় টংখাই যিনি সমাজ উন্নত নাই কালচার করে খে মংসা জাকা চুগিয়া কালচার ন যিনি সব কিছু কালচার ন তুই সব কিছু খাইনাই যে তুই কিছু অংথং जों আধুনিক जो অংথং টেকনিক্যাল রুমনে जों কালচার সারা চিনি কোসো আইডেন্টি করে কালচার ন जों তিসানা নাंनाय রাসা মুসুমুং তিসানা नांनाय লেখাপড়া আগমান লগে লগে ইউনিটি বস্তু ইউনাইটেড जों অংনা नांनाय asukno sagoi norong na waisa busuk mani hambaya phalai ani bakhani hamjama nono yaphalo खुलुमका दिनै busuk masal आमचानि takubukurok Sumoy TV news channel jara nai tongnai rok no जों hukutuisa pumang moyalni bahaktoi nongno jotono busuk mani khaksama yaphalo जों tini ro kaisa chini dofani sikla rok no tiyoi chini dofani thangmung batailamung no batai jalai roi tongo chong ro nok chini news channel ni bisingte nong nungoi manai iro chini ulata sikla rok sungoi batailai tongo o pakai
आरोबाव वाखरम कालायमानि abo बातायलायनाय wa kotara koksamani aro wakhrom kamani birok nokhai buduk solaimong phan batailaimong obtui khei chung irotini sini hajar hajar boshor agni sini okra sakara rok je thunglai phemani je tui phemani sini batailaimong sini dofani thumung no abono chung kamaya tekhiye sini tabukni je projommo no abono phurungna bagai chung irotini kaisa chikon sakaiye pana songsamani nong nongoi mannai sini uddeshyo ongkha sini Tripura Samaj Tripura Rajyo je 19টা জনগোষ্ঠী tongo chung Tripuri community sara Tripura Rajyo bibhinno subdivision o chung pirjakjak aboni badebo sini haste koreyo Bangladesh এবং sini haste koreni next Assam Mizoram obtekhe bibhinno jaga sini borok doha pitojak bok no jotono chung thanchang hei sini je naharmong chung kathalaioi bini dofabai chung sini jangnatoi oboni bagoi chung kaisa prottek boshor kaisa bushu ter khelaio taklaibai chung 19তম bushu ter khelaika korbok subdivision ni Panjeham class 12 school o 13 tarik 12 tarik bai 13 tarik salni romoi o ter songsajak mia pai thangka tini busukma sal salai nanglai chini bisingo onglaio mutui salo ani sakang chini pumang sai thangka je busukma salo chini tama tama khai tong chung okra sakang toi korogo rikatal chumrogo birok toyo phampui masogo matai khulumo bor bio enkai chung awan chuan chalai tongthok sathok bisi kasamni haya sayano joto dur khaiai bisi katal khana atadak bisi katal joto sini nukhungo hamari toifaina bagoi chung khana nokbui matai rolainai awan chuan chalainai obtekheno hajar hajar boshor rugoi chini dofarok o ke tanglai tilai chalai bhelai mani obono darabahik khiyai chungbo tui tongo tabok Tripura chublai bothorok chung sara Tripura Rajyo bibhinno jaga je tongnai chini dofarok no thansa khaiai chung kokbaksa khaiai rajniti ebong samaj no chung kathal tiyoi chung kaisa basakang yapiri selai tongo chung sago sisadi basadi hinai rajnitini jaga tongnai সমাজ ব্যবস্থা জায়গা tongnai সমাজ ব্যবস্থানি উদ্দে রাজনীতি ongoi maya chung i নিউজ চ্যানেলনি bisingtwi nongno sana naio karon রাজনীতি সবাই খাইনাইবা সমাজ baise রাজনীতি ongo borok sara রাজনীতি ongya oboni bagoi chung sago tabok chung prai jaga nungo chongmari paikha hingkeno bulai toklai nok horolaio obdekhei onglai tongo obo kintu unnoto samajni লক্ষণীয় obtekhe ongnano uchit ya chung sago সমাজ ব্যবস্থা chung sobসময় kusuk tonani সমাজ ব্যবস্থানি tola আছে রাজনীতি ongnai enkai oboni bagoino chung kok kasaro je রাজনীতিক সন্ত্রাস যে পার্টিপং খাইলাই tong ব্যক্তিগত আক্রমণ obtui jate kok bisri kai social media rogo sui musuk obtui nana sinia poder pod hinleya goi chung jotono samung tangnani sujog rona dorkar হিংসা বাইলে কোনোদিনও উন্নয়ন সম্ভবিয়া অন্য বাকি जों সিসাদি বাসাদি হিনে जों ককাসার গায় অন্য বাকি ন আঙারসা যতন টংকাসাং বায়াবসারি খে টংনা বাগাই কাইথনি থানি আং সুরিয় আনি কক